Etika bersin dan batuk. Jangan menggunakan tangan ketika kita batuk. Apabila terlanjur, cuci tangan dengan air yang mengalir dan sabun. Yang kedua, pakailah tisu untuk menutup hidung dan mulut ketika batuk. Selanjutnya, buang tisu ke tempat sampah. Lalu, bagaimana ketika tidak ada tisu? Pakailah lengan untuk menutup hidung dan mulut. Yang ketiga, pakailah masker. Tutup hidung dan mulut dengan masker, tarik tali ke belakang untuk diikat. Selanjutnya, tarik masker sampai ke bawah dagu, tarik ke belakang lalu diikat. Pastikan kanan dan kiri wajah tidak ada celah. Sekian.